anang waya. Sayang aka nito tinta panagam-am mo. Aya di nariknak ket tapuso nakarehas. Anya ket ngaminen kinaulpit kanyak migasa mabalin kumalaeng nga isublik tinaglabas pinadas kumeten ngepepen tuy ayat ko ngemjak maaramid tasikala ti ay ayate. Mairide pa ladawa di makit kita ket no makariingat sikan biag ko sang sangita. Anya mabalin kumalaeng nga isublik tinaglabas pinadas kumeten ngepepen tuy ayat ko ngemjak maaramid tasikala ti ay ayate. Apay nga italaeng tinta panagkita itan tadaytoy pusok ket saanen anaw